ke Kota Padang Panjang dengan PO NTM yang sebentar lagi, kurang lebih jam 11, akan berhenti di sini di pool atau loket NPM Medan. Ri, biko kalau tibo nyo biko Pak Kaja ko yo. Pas urang Ri ko di kisaran dunia Ri. Yo, yo. Hati-hati barangnyo, In. Yo. Maju, maju. Kisaran tu mana? Hah? Kamu di kisaran tu mana? Enggak, aku di Padang, Bang. Jadi, duduknya? Aku duduk depan aja lah. Aku supir kereta api enggak, Bang. Baik. Nah, sekarang bagian mesin, Bang. Kacau, eh. Juri, Pekanbaru. Iko, iko pencet remote-nyo, Kak. Lama baca lah. Polisi datang pulo ka siko. Manga baranti siko. Kalau awak ndak, Putra. Nyo sakali, nyo lancarnyo. Cuma kurang kareh. Oh. Nah, itu lah. Oh, nan kaduo lah, agak kareh, alah, dah beteh, yo. Lancar mano, ayo lah, apa-apa malam, yo. Iyo, lancar. Cuma kurang kareh. Urang liek je. Kaduo boleh hilang satu urang. Ko kareh kiro lah beteh-beteh, Pak. Grogi yo, ayo. Nggak naik apa lah, tapi bangkunya nggak saya tentukan juga. Aku gara-gara bangku inilah makanya angkatnya sekarang. Repotnya. Angkatnya lah pakai yang tadi. Ah, belum, nanti lah diberhenti sana makan. Nanti hari Jumat acaranya di sana tuh. Hari Jumat kayaknya. Sekarang ada YouTube-nya. Kenal.